Proszę Państwa, co może być wspanialszego od konsumpcji, prawda, w zacnym gronie, w pięknym otoczeniu przyrody, tutaj razem z panem Dawidem. Stestujemy dzisiaj, cóż, kaszanka z cebulką i jabłuszkiem, ale z puszki, czyli coś bardzo takiego egzotycznego, nietypowego. Można by po naszemu, po śląsku, jak się to tutaj mawia, powiedzieć krupniok w biksie. I no to jest taki krupniok, bo ja na przykład z cebulą i z cebulką i jabłuszkiem, czyli takie wydanie bardzo... Dla mnie to egzotyka. Grillowe i egzotyczne w dwóch wydaniach. Kaszanka wojskowa oraz kaszanka z cebulką i jabłuszkiem. Przeczytam wam, jaki tutaj A zobacz, skład co tam jest w środku? Otóż tak, surowce wieprzowe, to brzmi tak bardzo tajemniczo. Tajemniczo, 34% i to jest podgardle wieprzowe, mięso z głów wieprzowych, skórki wieprzowe, tłuszcz wieprzowy, woda, cebula, podroby wieprzowe, kasza jęczmienna, gryczana, jabłko, krew suszona wieprzowa, hemoglobina, taka sytuacja, przyprawy, sól, majeranek, pieprz ziołowy, pieprz czarny i ziele angielskie. Za każdym razem jak się czyta skład czegokolwiek, to się wydaje, że on jest taki skomplikowany, że musi być jakiś bardzo sztuczny. A to są tak naprawdę bardzo podstawowe rzeczy. A tutaj mieliśmy co? A była tam ta cebula, w ogóle jabłko wymieniona? No właśnie 4% jabłka. A, dobra. I tu jest kaszanka, czyli krupniok wojskowy. Skład kasza gryczana 45%, wątroba wieprzowa 15%, mięso wieprzowe, tłuszcz wieprzowy, woda, skórki wieprzowe, krew wieprzowa, suszona, pieprz czarny i sól. I to tyle. Tak Data naprawdę. przydatności tutaj mam do roku 2024, także jeszcze 2 lata z hakiem. Ja myślę, że tak. Pierw od tradycji zaczniemy. A potem egzotyka. Może otwórz, pokaż tam może bliżej. W sumie krupniosz czy kaszanka taka otwarta już z tego jelitka, no kojarzy się z różnymi rzeczami i nie należy do najpiękniejszych, malowniczych rzeczy, ale jest... No cóż, wygląda tak jak wygląda. Można oczywiście kaszankę na zimno, a my ją sobie podgrzejemy, bo mamy dzisiaj taką możliwość. Także... No woń jest taka, bym powiedział, tak jak to krupniok. No a trzeba powiedzieć, że myśmy kiedyś nagrali lata temu taki materiał, czym się różni krupniok od rzymloka. Od blank prawdziwego rzymloka. Panie, mam rzymloka i krupnioka. No właśnie. Był takie porównanie, także znamy się. Zobaczymy, jak to w ogóle wypadnie w porównaniu z taką mniej egzotyczną wersją niepuszkową. Trzymaj. Wrzucajmy. Co to będzie? Co to będzie? Ty lubisz taki krupniok, jak jest aż taki, tak od dołu poleży trochę na tej patynie, że się taki chycony troszkę, no. Taki suchy, taki nawet chrupiący. A tak jest też z kartoflami, że jak się kartofle już podgrzewa potem i one taką powłokę wręcz chrupką robią takim. Ale no cóż, no pachnie i wygląda jak krupniok. Jest w ogóle bardzo wielu ludzi, których to danie obrzydza wręcz, nie? Jest Może takie... tam w ogóle niektórzy nie wiedzą w ogóle, o co chodzi. jedli i nie wiedzieli, że w ogóle jest krew tam. Tak jest. I jak się dowiedzieli, to już nie jedli tego nigdy. W ogóle krupniok w jakimś konkursie gdzieś tam we Francji Na najobrzydliwsze, tak? Pamiętam, tak, wygrał chyba na najobrzydliwsze danie właśnie na świecie i to w kraju, w którym je się ślimaki i żaby. Dziwni są ludzie. Dziwni. No u nas też w Polsce przyrządza się taką zupę z krwi czernina. Czernina. Ale ja tego w życiu nie jadłem osobiście. No wydaje mi się to średnio apetyczne, ale w sumie krupnioka jemy i smakuje, to może i czernina by była dobra. To co? To jeszcze chleba może wezmę. O, bo były wcześniej nagrane materiały z testów nietypowych, survivalowych chlebów, które wam podlinkuję tutaj pod tym filmem, będziecie sobie mogli zobaczyć. Także survivalowy jest nie tylko krupniok, ale też chleb. A tu jeszcze, żeby była ciekawostka, czarny chleb. Czarna kawa. No i czarny krupniok. Wygląda tak jak obrzydliwie, a smakuje być może jeszcze lepiej. coś takiego. Warto powiedzieć, że tutaj te kawałki, ja nie wiem jaka kasza tu jest użyta, z jednego gara. Tak jak Adolf Kudliński byłby z nas dumny. Byłby dumny. To smacznego. Smacznego. Muszę ci powiedzieć, że jest taki, ale nie jest taki przyprawiony fest. Ale czuć mocno, bardzo mocno smak tej kaszy czuć. Ale bardzo duże kawałki są jakieś wątróbki chyba. Nie? Rzadko w krupnioku są takie duże kawałki, kostki. Ja sobie spróbuję z chlebem, bo się nie najem. Ale ku zaskoczeniu w sumie muszę powiedzieć, że serio jest. Ej, bardzo dobre. Jest dobry. I ja nawet nie wiem, czy niż nie jedna kupiona No taka właśnie po prostu. to chciałem powiedzieć, niż nie jeden taki po taniości gdzieś kupiony. Pozytywne zaskoczenie. Nazwa wojskowy jednak Zobowiązuje. zobowiązuje. Faktycznie duże kawałki podrobów, duże kawałki wątroby, dobra kasza. Ale powiem ci tak, nie możemy tego całego zjeść. Bo mamy jeszcze do stestowania. Ja jestem mega ciekaw,
tej z jabłkiem, jak ona wygląda i jak ona smakuje, bo z cebulką to jest dobre, to wiadomo, ale to jabłko, czy będzie wyczuwalne, musimy sprawdzić. Ale nie od śniadania. Opłatki ino. To jest tak zwany ten small talk. Przy krupnioku z biksy. Przy krupnioku, na pnioku. Ciepną z chałupy, baby i trzeba będzie zamieszkać w lesie, to można Powiem być. tak, mogą nawet nas nie wyciepować. Można po prostu uciec. Zobaczmy, co nam tutaj Ale pokaże. w pewnym uniwersum by byli dumni z cebulką. O cholera, powiem Ci, tutaj się to przedstawia Agresywniej? agresywniej, ciemniej na pewno. Żadnej w zasadzie cebulę trochę czuć tylko. Pokaż. Ej, ale faktycznie wygląda to jakby było takie... Znaczy, mam wrażenie, jakby było więcej tej krwi sproszkowanej Tak. dodane, że jest takie Ciemniejsze bardzo o intensywne, wiele, no. aż czerwone takie. I chyba jest bardziej wilgotne, więcej wody, nie? Tak jest, to może od tego jabłka i tej cebuli. Też nie wiem, nie? Póki co w woni żadnego jabłka nie czuć. Mam ciekawostkę. No. Wiesz, że krupniok jest jednym z niewielu produktów spożywczych, które dokładnie tak samo wyglądają przed spożyciem jak po. Wytnij to! Wytnij to! Ale estetycznie mniej. Mniej, ewidentnie. Ewidentnie takie no, odczucia Ale mam. to nie jest dla nas, że tak powiem, kluczowa rzecz. I to nie jest że tak powiem, pierwszy raz, kiedy mamy do czynienia właśnie z takimi produktami. A potem Konsumować. ludzie patrzą na nas jak na tym, czasami jak niektórzy testują to jedzenie na YouTubie, to tak oni chcą nagrać, że to jest dobre, więc w sumie on tak i ten Albo- wzrok ale gdzieś też- krąży tam. Też jest czasem wręcz przeciwnie, że na przykład ludzie wręcz wymuszają, prawda, odruchy. Powiem tak, to jest widok dla ludzi o mocnych nerwach. Ja sobie pierw tak po prostu spróbuję. Vanilla version. Wodniste takie, nie? No, Czuć, że jest po prostu to pływa w tym, że to nie jest takie suche. ale ja tutaj nie czuję jakoś za bardzo tej cebuli ani tego jabłka w tym smaku, nie wiem. A ja nie wiem, może jakoś teraz zęba żech ukroję. Ale jest taki, No imkrzy od tamtego, coś jest innego w nim. coś jest innego. I teraz tak, jabłka to na pewno nie ma, chyba inno był na etykiecie. No cebula, no, ale to też chyba siła sugestii mi się wydaje. Że ktoś ci powiedział, wiesz, teraz, jeżeli mam porównać, to tamten krupniok w tej biksie wojskowy, kaszanka wojskowa zdecydowanie dobra, I tam też większe kawałki podrobów, bo tam było całą ale wątróbkę i tak dalej. w sam raz na jedną osobę taka puszka No. była. A tutaj mamy to takie bardziej rozpaczkane wszystko, nie ma takich fajnych Ja kawałków. nie mogę, ja muszę wstać. Ale nie jest zły. Nie jest zły, a daj tam spróbować od dołu, jak jest takie przypieczone. Ale powiem Ci, że on ma bardzo specyficzną konsystencję. Nawet kupowane kaszanki te duże, bo w Polsce znane są kaszanki z tych takich dużych rolat takich, No, nie? bardziej popularne są te, tak jak Kiełbaski. nie? No. I jakbyś zrobił, to żadna takiej konsystencji raczej nie będzie miała. No nie. Jest to takie ewidentnie za dużo wody, bo nie chcę powiedzieć, że no nie wiem w sumie czego innego. Chyba jedynie kwestia jest, że jest za dużo jakiegoś płynu, wody. I też wizualnie wtedy też się nie prezentuje tak fajnie. No, niestety. Wizualnie tutaj przegrywałem, smakowo nie jest źle, Smakowo podobnie, ale na pewno ani jednej rzeczy, ani drugiej ewidentnie nie czuć tam, że jest cebulka Nie. albo że jest jabłko, ale to w ogóle. nie, cebulę było to czuć w zapachu. Czyli co? Podsumowując, można by powiedzieć, że jednak ta wojskowa, Siła klasyki. wojskowa, prawda, kaszanka w puszce wygrywa tutaj nad egzotyką w postaci jabłka i cebuli. A ja mam takie pytanie, bo jak to idzie do Ciebie na kanał, to dajcie znać, co Wy byście chcieli, aby u nas na Śląsku prepersi na trudne czasy by mogli do tej biksy wciepnąć. Taką rolada może. Rolada w biksie, kluski w biksie. Albo taki żur, taki Żur w gęsty. biksie. Nie wiem, dajcie znać, co by szło takie Mogłoby na być. śląskie trudne czasy do puszki schować. Załadować. A pod spodem będziecie mieli podlinkowane te survivalowe chleby, które żeśmy A, testowali. chleby przetrwania na trudne czasy, które potrafią po 10-15 lat wytrzymać. Tak, krupniok raczej tyle by nie wytrzymał, ale chleb... No, jednak nie wytrzyma, bo go zaraz jemy. Bo go zaraz jemy. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Nara. Bajo.